Pessoal muito boa tarde. Vídeo é claro e curto. Álcool é droga, cocaína, pedra é droga e se destrui povo de Cabo Verde, principalmente nova geração. Kel-li é un ipidemia ki ô un pademia, pandemia, ki dja invadi kumunidadis juvenis di jovens di Kabu Verdi. Djentis, N sa ben fala nhos ku faktus. Nhos sabe ki na Kabu Verdi sta moda di uza droga, a moda di uza álkua, a moda di uza txeru di kokaína, a moda di fuma pédra. É un moda ki sta. É un pandemia ki kel-li é un epidemia, kel-li é gravi, kel-li é un duénsa i el ten un kustu karu. Pamodi é ka sô ken ki ta konsumi, mas tudu algen a vólta di kel algen ki ta konsumi ta sufri. Kel-li ki é prubléma própi asériu ki nos sosiedadi sa ta vive. Pur isu ki gósi nu tene múzika, festivais, kes fésta, kes tudu kuza ki es ta faze, tudu é un adrenalina di konsumu di dróga. Ka ten un festival di louvor, ka ten un festival sen álkua, ka ten nun festival sen dróga, ka ten nun festival disenti. Un sosiedadi ki sta perdidu. N odja un vídiu di un gaju na Sal, el fla ma mais di 90 pur sentu di jóven di Sal sa ta vive di dróga, di kokaína. Agora, el sa papia di kokaína. Dróga más prigozu ki ten é ka kokaína, pamodi tudu algen ki ta konsumi kokaína ta konsumi álkua. Ma tudu algen ki ta konsumi álkua ka ta konsumi kokaína. Nton, álkua é un dróga prigozu. Agora, N sta ben fala nhos go so pa nhos tene noson. Pa bu fuma un pedra li na Merka, bu ten ki tene pelu menus xanpou un 20 dóla. Pelu menus 20 dóla bu ta fuma pedra na Merka. Pode ti bai ti 15, 10, ma N sta fla-u 20 dóla bu ta fuma pedra na Merka. 20 dóla é 2 kontu. Pa bu txera kokaína li na Merka tanbe 20, 30 dóla bu ta txera kokaína, nen si é poku. I pa bu bebe un shot, un bebida ke ke se txoma-l niko, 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 mi N ka sa, N ka sa bebe, bu sa ntende? É un dóla, un dóla sen skudu. Nhos sabe na Kabu Verdi pa algen konsumi kokaína e ta gasta 300 skudu, 400 skudu, 4 dóla, 3 dóla. Pa fuma pedra ku 200 Skudu ki é 2 dóla bu ta fuma pedra. Kel-li é ki kel-li é disgrasia propi. Gentis, ami sa fala nhos di faktus real. N ka sa ta fala ki N obi nau, pamodi mi N vive-l. Mi N sabe modi ki kel mundu la é. Agora, nu en para nu pensa. Na un sosiedadi ki pedra ta bendedu 200 skudu, 250 skudu, 300 skudu é karu. Ningen ka sa ba vendeu pedra 300 skudu. Ningen ka sa kunpra 300 skudu. Bo ta atxa pedra ki kustuma, pedra dja kustuma ba para 150 skudu. Un dóla i 50 sentu. Gosi li bu ta atxa pedra ki é kraki, ki é base ki es ta txoma-l, bu ta kunpra-l pa 3 dóla, pa 2 dóla, el ta da-u 200 i tal skudu. Gentis, é tristi na mundu, grogu, bu ta atxa grogu 10 skudu, ten grogu ti di 5 skudu. Agora, kel-li ki é pa nhos odja modi ki nos sosiedadi sta. Gentis, é preokupanti. I algen sa ta vive, jóvens sa ta vive na konsumu. Gentis, si txapéu ka ta sirbi-u, ka bu uza-l. Má si ta sirbi-u, si bu, si bu ben briga li sin pamodi ta sirbi-u. Gentis, i tudu kes minis ki sa ta konsumi dróga, ki sa konsumi álkua, tudu ten tendénsia a rouba, a manipula, a tra vantaja pa es pode ten Purki es ta vive pa es konsumi, es ta konsumi pa es vive. Nton, si e ka ten trabadju, ken ki ten trabadju alvês ta perde trabadju, mas abo, si e ka ten trabadju, el ten ki konsumi. Pa el konsumi, el ten ki manipula. Si i mininas txeu sa ta uza txeru di kokaína. Gentis, ke tristi kuza di bo odja. Nhos repara, nhos ta odja un mentalidadi. Kel é un sinhor ki fla-m na São Vicente, el fla, Alex, i bu sabe ki li na São Vicente tudu mudjer tene tatuajen? El fla-m, tudu mudjer tene tatuajen. Bu sabe pamodi? N fla-l, pamodi? Ma é ka, é ka só na São Vicente, é un paranoia ki ben na kabésa. Algen tudu kre txoma atenson di se prubléma pamodi el ta atxa ki el é ka ningen. El ten ki faze tatu, el ten ki fuma xixa, el ten ki txera kokaína, el ten ki fuma pédra, el ten ki fuma padja, el ten ki bebe, el ten ki ba jináziu, el ten ki sta na festival, el ten ki sta na paródia, el ten ki sta ben bistidu. Ker dizer, el ka sta konstrui futuru. Nos jóven ka sta konstrui futuru i maioria tudu tene fidju. Preokupanti. Agora N ta fla-u go, non di trabadju. Abo un algen ki ta bebe, ki ta txera kokaína, ki ta da pedra, ki ta sta so na vida di paródia, ki responsabilidadi el ten? Nhos responde-m. É li ki konsumu ta agrava. Konsumu ta agrava. Purkê? Purkê kel algen ka ten responsabilidadi. El ta deta óra ki el krê, ta labanta óra ki el krê, ka ten satisfason pa el da ningen. I aí el óra ki el ta konsumi, kuantu más bu ta konsumi, más kímiku ta entra-u na bu sérebru. Dja nhos obi ben kuzê ki N sta fala ku nhos. É koza mutu profundu. I la ka ten doutor, la ka ten psikólogu, la ka ten psikiatra, la ka ten ningen pa ta dja-u. Pamodi óra ki eu fika aditu, adikt, aditivu a konsumu di pedra, a konsumu di kokaína, a konsumu di álkua, Abo dje djo sa perdidu. Djo sa perdidu ta bai pamodi abo dje ka umema pesoa kantu bu ka sa uzaba. Bu ta fika bu menti, menti di un algen ki ta konsumi álkol i droga, se menti ta prosesa di akordu a konsumu ki el ta uza. Gentis, nhos imajina bu ten un, bu ten un, un, un pé di planta. Un pé di midju, bu, bu fika, en vez di bu pô-l agu, bu mixa, sô mixa nel, bu pô-l urina. Kel midju ta, un, primeru dia ka ta móre, sugundu dia ka ta móre, terseru dia ka ta móre, ma ta bai ti un dia el ta móre. Nton é sin ki nos jóvens sta. Nos jóvens sa ta konsumi dróga, nos jóvens sa konsumi álkua. Álkua é dróga ki más sa mata na mundu. Na Merka ta móre pa anu milharis di algen ki ta pur kauza di álkua. Nen ka sta fala di kokaína, nen ka di eruína ka ta pasa álkua, pamodi álkua sta lastradu na sosiedadi. I álkua na Kabu Verdi é ka ta odjadu komu un prubléma. Álkua na Kabu Verdi é ta odjadu komu un pasa-ténpu. Agora, nhos fla-m, un algen ki ka ta trabadja, ki ka ten un vensimentu, el ta pasa ténpu ku álkua. Abo álkua, óra kuantu más bu konsumi-l, el ta ba ta, el ta ta pega-u. I nos jóven, óra ki el tene 14, 15 anu, el ka ten nada, nun izénplu pa el odja na el. El ta kumesa djuga bóla na mininu, óra ki el ta krese, ki el txiga 17, 18, 19 anu, primeru kuza ki el ta kumesa, el ta toma moku. Pamodi el sta diskubri novu mundu. Má nha genti. Kel-li go dja bira moda. É priokupanti. É priokupanti kes rapaz ki ta sta na géra di gang. Nhos obi, mutu inpurtanti, kes rapaz ki sta na géra di gang, maioria, moku, ka maioria nau, é moku, tudu ta konsumi álkua, tudu ta konsumi pédra, tudu ta konsumi kokaína, tudu ta konsumi droga. Nhos sa ta obi kuzê ki N sta fla nhos? Tudu ta konsumi pamodi pa es faze un karker ason es ten ki ten adrenalina na es ifeitu ki ta faze-s a aji a es konportamentu. I u ki é inkrivel go, kes maiorias di gravidez na Kabu Verdi é bazi di alkua. É bazi di festa. Agora ki ta ten un festival, por exemplo, Baía das Gatas, di Baía das Gatas ta sai más di 20 meninas grávida. Ora ki ten karnaval é más di 20 meninas grávida. Ora ki ten fin di anu é más di ka sei kantu menina grávida. Ora ki ten festival na Gamboa, festival na Santa Catarina, festival na Tarrafal, festival na tudu lugar, é un mumentu di konsumu, di dizórden, di dizentendimentu, é un mumentu di prostituison. Ora ki N ta fala nhos di kokaína, di pédra, di álkua, di paródia, E ten ki sta konektadu ku prostituison pamodi mudjeris na Kabu Verdi, nhos obi mutu inpurtanti, mininas na Kabu Verdi ka ta gasta dinheru pamodi es ka ten dinheru, mas ten pa baxu ki ta da-s dinheru. É un prubléma gravi. Bu ta atxa mudjer di 50 anu ta txera kokaína normal. Ta txera inda tudu mundu sabe ma el ta txera, el ta sta trankuilu. É un amodi, el ta sta ta txera, ta kore dedu na nariz. Rapaz ta faze live ta txera kokaína i rapaz ta faze live ta papia di kokaína i i é un show, é un show ki kabuverdianu sa ta vive ku droga ki na mundu é kel ki más sa ta distrui mundu. E na Cabo Verde jovens tene cabeça tudo Bu ka kel música tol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 o di telefone kel música di Guiné Bissau es ta tudo tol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 o quer dizer o que é incrível também na 100% de artistas cabo-verdiano Mais de 70 por sentu di artista, é mutu más gosi, fla, 70 por sentu di artista kabuverdianu ta uza pedra, ta uza ta uza txeru, se ta uza, se ka ta uza pedra e ta uza txeru, se ka ta se ka ta uza txeru e ta uza alkua. Ma é difísil pa ken ki ka ta uza txeru, ki ka ta uza pedra pa ka bebe, é inposível. Bon, sa fala nhos di spriensia. I ami N konxe rapás, N konxe mudjeris. ki kokaína i perde ses dia-dia. Txeu di algen, N ta pergunta algen, modi ki kel algen li sta? El ta fla-m, kel-li dja móre. Nhos sta ta obi? N ta pergunta algen, kel algen li modi ki sta? Kel nha amigu li modi ki sta ki nu ta sta na Dolice? Dja móre. Kel otu li modi ki sta? Dja móre. Kel minina, bo ka se ki li dja móre. Ten, N tevi un grandi amigu. Nha gente, foi un xoki. Nu ta faze txeu kabesa riju djuntu. Anos era sósiu propi. Tudu nha dinheru N ta gasta kel el, tudu se dinheru el ta gasta ku mi. Un manera di, di, di algen ki ta konsumi ta sobrivivi ku konpanheru. Óras ku bu ten, bu ta djobe bu amigu ki ta ten, nhos ta konpartilha, ka sin? Nhos odja un situason li. Dispôs di seis mês ki el móre, algen ben fla-m. Algen ben fla-m, nau, un algen sin, N ta papia na tilifóni, algen fla-m sin. N pergunta-l, N fla si, Mo ki nha amigu sa? El fla, Mo, bo irmons é dura ki móre, ma é duense. Ki anu ki bu dexa? Ah, Ivan Fonseca, kiston é ka kela. Kiston é ka mi, kiston é ken ki sa ta uza. Kiston é ka mi, kiston é ken ki sa ta uza. Ami di meu dja N ka da nha tudu tistimunhu. I foku é ka Alex, foku é ken ki sa ta uza, ki sa ta mata kabesa tudu dia. Pur isu ki nu sa ta odja jovens ta pari sen responsabilidadi, eli jovens ta more sen responsabilidadi, jovens ta pari sen responsabilidadi, jovens ta rouba sen responsabilidadi. Bu ta atxa mininus 14, 15, 16 anu ta bai retu padja, kokaína, pedra, bebida. I. ku sta na un país ki kokaína é 400 skudu, 500 skudu, ki é 5 dóla, djentis é prigu pamó Kabu Verdi é un kaminhu di droga pa Europa. Un bês Kabu Verdi droga ta pasaba, éra un minoria ki ta konsumiba. Gósi li Kabu Verdi é un pontu di konsumu di droga. Txeu trafikanti ta prifiri tene ses droga déntu di Kabu Verdi di ki ba pa Europa pamodi es sabe ki si ba Europa el ta bai ku un saku di kokaína, kel un saku di kokaína, nhos obi ben kuzê ki N sta fala ku nhos li ka? Kel un saku di kokaína el ta faze más dinheru na Kabu Verdi di ki ba tenta manda-l pa Purtugal ki pode kasadu na kaminhu di ba Purtugal. Kabu Verdi gósi déntu Kabu Verdi sa ta konsumidu. kuantidadi. I trafikanti na Kabu Verdi é amigus di konsumidor. Nhos odja un prublema ki nu tene, ha? Trafikantis na Kabu Verdi ta vive dentu di kumunidadi. E ta kume djuntu ku bo, e ta ba festival djuntu ku bo, e ta ba mar djuntu ku bo, e ta ba, e ta ba tudu kau. E bu, e bu grandi amigu, e ta, trafikanti djuntu ku pulítiku. Trafikanti djuntu ku bu ku família. Trafikanti ta frekuenta bu kaza. Ker dizer, droga sta na tudu kantu di kumunidadi. Bu ta bai la Paiol, bu ta atxa trafikanti. Bu ta bai la Vila Nova, bu ta atxa trafikanti. Bu ta bai la Safende, bu ta atxa trafikanti. Bu ta bai la Ponta Lagu, bu ta atxa trafikanti. Bu ta bai la na Lenkatxoru, bu ta atxa trafikanti. Bu ta bai la na Kalbiseru, bu ta atxa trafikanti. Bu ta bai na na Son Pedru, bu ta atxa trafikanti. Bu ta bai la Txadinha, bu ta atxa trafikanti. Txadinha riba, txadinha meiu, ponta kutelu, txadinha baxu. Trafikanti. Bu ta bai na Várzia, kredu, kokaína ka ta para. Bu ta bai Txada Santu Antóniu, kokaína ka ta para. Bu ta bai Terra Branka, kokaína ka ta para. Bu ta bai Eugênio Lima, kokaína ka ta para. Bu ta bai pa pa i Palmares, kokaína ponta pé. Bu ta bai Tra Txapéu, kokaína ponta pé. Bu ta bai Txada Grandi, kokaína ponta pé. Ker dizer, nu tene kokaína, nu sta fala-u na kapital. Agora, bu ta ba Mai, bu ta atxa kokaína. Bu ta ba Brava, bu ta atxa kokaína. Bu ta ba Fogo, bu ta atxa kokaína. Bu ta ba Sal, kokaína ki ten na Sal, ta pensadu ki kokaína ta panhadu na areia di mar. Bu ta ba un inventu, un festa, un konvíviu, bu ta atxa kuartu banhu. Djentis, kel é kuza ki N sta konta nhos ki é gravi. Imajina bu ta ba un, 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 dja N kustuma ba ba diskoteka, bai club. Polícia na porta di, podu polícia na porta di di kuartu di banhu pa ka dexa algen txera kokaína dentu kuartu di banhu. Ami kel-li nunka N odja na nha vida. Dja nhos obi, dentru di diskoteka, eli dentru di diskoteka podu polícia na porta di kuartu di banhu pa, pa, pa ka dexa algen txera kokaína dentu di kuartu banhu na diskoteka. Agora nhos responde-m kel-li na ki mundu ki sta? Polísia ta txera kokaína, tropa ta txera kokaína, profesor ta txera kokaína, enfermeru ta txera kokaína, advogadu ta txera kokaína. Gentis, é tão gravi. Pilotu ta txera kokaína, komisáriu di bordu ta txera kokaína, tantu asistenti di bordu ta txera kokaína, tudu kondutor táxi ta txera kokaína. Gentis. Funsionáriu di alfândega ta txera kokaína, funsionáriu di kâmara ta txera kokaína, djenti, diputadu ta txera kokaína, djenti, é gravi. É un situason ki bu arroz pode kaba na Kabu Verdi, dja no, ma kokaína ka ta kaba. Nton, é un situason preokupanti. Ma mi N sta fala nhos di kokaína, agora N sta fla-u álkool agora. Kenha, nhos fla-m. Kuantu é pursentu di konsumu di álkua na Kabu Verdi na kamada juvenil? Gentis, kenha di ki ta konsigi fla-m? Na Isaac Monteiro, li ka sta faladu di Alex, li sta faladu di prublema di nhos la Kabu Verdi. Li ka sta, li ka sta papiadu di Alex, ok? Li ka sta papiadu di Alex. Tudu algen sabe di Alex, pa Alex dja dura Ok. Agora nhos imajina, kantu é persentajen di algen ki ta konsumi álkoa na Kabu Verdi? Nhos responde-m. Nhos responde-m. Bu ta atxa omi di 50 anu, 60 anu, 70 anu ta txera kokaína ta bebe. Kokaína dja toma un, un dimenson na Kabu Verdi ki é preokupanti. Pamodi óra ki kokaína entra djuntu ku álkua ki sta lansadu dentru di Kabu Verdi. Pamodi kokaína, nhos é modi kokaína ta funsiona. Algen ki ta uza kokaína, e ka ta uza-l pamodi di briu nau. Ora ki e ta bebe, kuantu más e txera, más e ta bebe. E ta fika más bazofu, e ta fika más sakedu, e ta fika más rai, e ta fika más. Algen ki ta da pédra, ora ki da pédra, e ta sta moku na txon. Bu ta pô-l kaxinbu na boka, e ta da un fumu, e ta da, e ta labanta, e ta fika sakedu. Pamodi bu metedu un kuza na bo ki kel é un mundu di loukura. Mi N sa fla nhos pamodi N tivi konhisimentu di tudu kes li. Nton, pur isu ki N sa fla nhos, minis, komu dja bira alkólatra, álkua sa tantu txeu. Na igreja ten kokaína. É, bo kel-la sabe, ami N ami N oia na, N kustuma sta dentu di, dentu di igreja. Gentis, ten kuza ka ta da nen pa N papia. Pastor ku garafa di whisky dentu di igreja. Bu ta klaru pa ta txera kokaína tanbe. Ka sin? Nton é un situason priokupanti. Nu tene pulítiku, guvernantis ta txera kokaína, ta bebe, ta. Gentis, el dja bira moda. Ten prizidenti di kanbra ta txera kokaína, ta fuma pedra, ta bebe. Prizidentis di kanbra. Gentis, é un situason priokupanti. Bu ta bai na alfândega, pulísia di alfândega, pulísia marítima, pulísia nasional, pulísia judisiária ta txera kokaína, ta bebe, ta fuma, ta da pédra. Dja é ka normal. Dotor ta fuma, ta bebe, ta da pédra. Dja bira un onda. Kel-la dja bira un stilu di vida na Kabu Verdi. É priokupanti. Pur isu ki na Kabu Verdi txeu kuza ki é ka normal bira normal. É un onda, un algen, un algen ora ki, ki, por exemplo, povu di Cabo Verde ka ten identidadi. Pamodi ken ki ka ta bebe, nhos é mo ki mentalidadi di povu di Cabo, di, di nos povu é preokupanti. Si bu ka ta bebe, bu ka ta fuma, bu é patakeru. Bo go ki sta dretu go. Si bu ka ta fuma, bu ka ta bebe, bu ka ta paródia, bu ka ta sta na dodis, abo é patakeru. Na Kabu Verdi, kel ki é dretu bira ka dretu, kel ki é ka dretu bira dretu. Pamodi, imajina, bo si bu sta na un ilha ki tudu algen ta bebe, ta txera kokaína, ta fuma, ta prostitui, abo é úniku ki ka ta bebe, ki ka ta fuma, ka ta prostitui, mó ki es ta trata-u? Es ta tratau di dodu. Pamodi tudu sta moku, tudu sta bendadu, tudu sta txeradu, tudu sta fumadu, tudu sta ta ten seksu kada óra ku un algen. El e ka tene konta, e ta deta óra ki e kre, ta labanta óra, tudu mundu diskontroladu. É sin ki Kabu Verdi sta. Eli, nhos obi, na Kabu Verdi kes algen ki ta faze ekonomia, kes algen ki ki ta ki ta invisti Na u ki é suguru, sustentável ta txomadu di txipi ou di patakeru. El é, é, é mo ki sa fla kes algen ki ka ten pikena. Si bu ka ten pikena, es ta txomau di nhonhô. Nhonhô, nomi si ki es ta txomal. Pamo un omi ten ki ten pikena. Omi ku mudjer, e ten se mudjer, ma se ka ten un pikena ki el ta ten seksu fora, si bu ten bu mudjer, e, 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 algen sta tudu moku, sta tudu drogadu. Si bu ten bu mudjer, Ke bo bu ka ta trai bu mudjer, ke bo e so djuntu ku bu mudjer, es ta fla-u mudjer ta manda na bo, pamodi bo bu ta bisti kalsinha, bu ta bati kalsinha di bu mudjer, abo e ka omi, abo e nhonhó. Ken ki ten un ka ten nada, bu ten ki ten dos pelu menus, pelu menus bu ten ki ten dos. Pamodi menti di Kabu Verdi, djentis, e kuza ton feiu, e ton feiu pamodi tudu algen ki ta bebe es ta konsumi droga. Álcool é un droga. Xa mostra nhos un kozinha. Ami, na mai, N odja minina, ami na kanbra munisipal, txiga un minina, entra dentu kanbra munisipal, pa mi N ka sabia el é kenha, e kuzê ke ba faze la, bu sa ntende? E briga ku un funsionária di kanbra, N pergunta pamodi ki es sa ta briga. Es tudu es konxe konpanheru. El fla, Nau, pamodi kel-la é mudjer di prizidenti i kel-li é rapariga di prizidenti. Prizidenti go la na ofis ta kume se grogu, Trankuilu da Silva, se mudjer na rua, fora di ofis, dentru di kanbra ta briga ku rapariga. Frenti di kanbra ta da ku pedra. Nhos ka odja pamodi droga, el droga ta afeta-u. É ka bo, é ta afeta-u tudu a volta di bo. Tudu algen ki ta konsumi droga é ta afeta algen diretu i indiretu. Bu ta afeta bu fidju, bu ta afeta bu mudjer, Bu ta afeta bu pikena, bu ta afeta bu rapariga, bu ta afeta bu tiu, bu ta afeta bu tia, bu ta afeta bu mai, bu ta afeta tudu algen ki ta konvive, bus amigus di verdadi. Bu ta kaba ta izula, bu ta fika ti kontra bu kabesa, ta briga ku bu kabesa pa bu ka ser grandi algen. Mas kuzê ki ta kontise é pamodi konsumu di droga ta afeta tudu sosiedadi. Abo si bu ten un kaza, na kada kaza di un kabuverdianu bu ten un gateru. Kel-la é na mínimu. N fla un, na kada kaza di un kabuverdianu ten un gateru. Ka ten, é difísil di bu ka inkontra na kaza di un algen na Kabu Verdi ki algen ka ta bebe. Tudu algen, tudu kaza di Kabu Verdi algen ta bebe. Ten, oji un un algen ta papia un koza ki da-m grasa, nhos sa ta odja. N oja un algen ta papia ki da-m grasa, el fla sin, kenha ki ta bebe serveja é ka gateru, kenha ki ta bebe vinhu é ka gateru. Ma mi vinhu ki N bebe na nha vida ta intxi ku bidon ki ta intxi ka sen kanta. Abo, ser gateru é ka nada no. Prublema, prublema, prublema ki nu tene, nhos obi li, prublema ki nu tene, dja nhos obi, muitu inpurtanti. Prublema ki nu tene é gravizísimu na nos sosiedadi, pur kauza dja vira stilu di vida di kabuverdianu. Kabuverdianu ki ka ta bebe é ka kabuverdianu, pamodi é rejeitadu na nos sosiedadi. Gentis, é sô un alarmi, un xamada di atenson ki N faze, ki N kre pa nhos tudu tene konsiensia di kuzê ki N fala ku nhos. Purki situason di droga i álkua na Kabu Verdi sta konsumidu álkua i droga más di ki arôs. Bu ta atxa água ta falta na kaza di algen, lus ta bai, ma droga ka ta falta. Trafikanti ta bende dentu di, ta konsumi. N ta fla nhos pamodi N sabe kel mundu la. Lus ta bai, kokaína ta kontinua ta bendedu. Lus ta bai, bibida ta kontinua ta bendedu. Bu ten falta di lus, bu ten falta di agu, agora falta di kokaína ku grogu. Nunka nhos obi ta fladu ki grogu dja kaba na dja da no. Gente, eli, kuzê ki N sa fala ku nhos li é muitu profundu, é preokupanti. Droga Álkua é droga, kansa fau total. E ta lebau a. Pur isu ki gosi nu tene algen tudu ta divôrsia, nu tene algen ka ta kaza, nu tene algen ta sipara, nu tene jovens tudu violentus, nu tene mininas tudu, mininas dja ka bira tudu ku tatu, mininas dja bira tudu rabentola. I tudu algen dja bira N ka sabe kuzê, pamodi tudu algen sa ta djobe ten un identidadi. E ten ki bebe, e ten ki sta na meiu na undi ki ta konsumidu. Si bu ka ta sta na meiu na undi ta konsumidu, bu ka ta ten amigu, bu ka ta ten ningen pa papia ku bo, bu ka ta ten konvivi. Ô bu ta entra igreja, ma na igreja bu ta atxa algen dentu di igreja ta konsumi droga tanbe. Bu ta atxa algen na igreja ta konsumi álkua. Bu ta atxa pastor puteru. É gravi, gentis. U ki N sta papia ku nhos li é gravi. Padri na mai. Ben la di Bareru, ban di vinhu, e sota kar na igreja di mai, tras di nha kasa. E kebra kar tras di kasa. E ka konsigi kurva, pamodi sta tãu moku, e rabenta kar na igreja. Ningen ka ta papia. Pa dotor na mai, nhos oi kze, nhos oi dimenson. E sta na festa, sta na kadjeta. Sta sta na festa na kadjeta. N ka kadjeta ou mor, ma sai na kadjeta. N ka sabe di tantu moku ki es sta e dizintende ku se pikena ku me un kuza ki dizintende kel entra na kar e ben more li na Funtxaga na lugar ki ka ten subida na lugar ki ka ten prediu ki ka ten kaza un lugar planu linpu un txada e more na kel kau pamo kar da un asidenti ton gravi pamo vlosidadi ki es sta na el e more ningen ka ta fla-u razon di se morti. Ta fladu si, ah nha jenti, dotor dja mori. Mo ki dotor ka ta mori? Bon, dotor ka podi mori, bo algen bandagu ta konduzi karu dodu, e ka ta mori. E un koisa, nu tene, nu tene, nu tene vereadores, nu tene diputadu na asembleia ta txera kokaína, ta bebe, kaba go ta dia pedra. Pa mi, N konxe kes algen la, N konxe-s, N konxe, dja N odja, N sisti. N ka kre bai fundu. Nton, un país nes situason li, na undi el ta bai? Nhos risponde-m go. Nhos risponde-m. Ka i prugrama di konsumu, di para di konsumu, prugrama na Kabu Verdi ka ta invistidu nel. Nhos é Tenda El Shaddai é un grandi lugar. Tenda El Shaddai é pa ta dada pa anualmenti un 30 mil kontu pa pode mantém kel lugar la, un 20 mil kontu, pamodi ta salva vida di família. Abo ora ki bu tra un algen ki ta roba, ki ta anda ku maxin, ki ta anda ku pistola, ki ta anda ku faka, ki ta txera kokaína, ki ta da pedra, ki ta bebe, ki ta sta na vida di kriminalidadi, ora ku tra-l di rua, bu salva monti vida através di kel un algen ki bu tra-l di rua. Na Kabu Verdi es ka ta toma kel atenson li. Ha? Obrigadu, Manuel Renavot. Kel dotor é di São Vicente, e móre pamodi e sa banho di agu. Ningen ka ta papia. Nhos odja un situason. Abo, ora ki bu tra un algen ki ta bende koka, ki ta konsumi kokaína, abo bu sa ta salva se família. É ka el ku sa salva, no. Bu sa ta salva se mudjer, se fidju, se ten mudjer e ten fidju. Bu sa ta salva se trabadju, bu sa ta salva se, se irresponsabilidadi ki el tene, ki el ten ki kaba kel. Abo, na Kabu Verdi, ka, ka, en vez di fazedu pulítika di konbati droga, propi algen ki ta trabadja na luta kontra droga, kontra droga i, i sida, kes algen ki sta la é algen ki é ka apropriadu pa trabadja na kel área la, pamodi mi N ta kridita ki Ora ki, pur izénplu, ami ta ben un algen ki ta fuma pédra, ki ta txera kokaína, ki ta bebe, ki é violéntu, ki é ki el ta ben pâpia ku mi, ami N sabe na undi el sta. Pamodi dotor ki konxe dotor, djon ki konxe djon, piskador ki konxe péska. Abo ora ki sta dos piskador ta pâpia sobri péska, ten txeu kuza ki es ka meste pâpia pamodi es sta avansadu, linguajen é adekuadu. Nhos sa ta obi? Nton, es li é un grandi inpurtánsia ki ten. Abo mó ku ta panha un algen ta trabadja na prugrama na luta kóntra dróga i kóntra sida, ai el go nunka e panha sida, el nunka e fuma pédra, el nunka e txera kokaína, el nunka e bebe, el e sa trabadja la. El e sta la pa el pagadu, el e ka sta la pamodi el ka ten konekson ku pesoas ki ta konsumi. Un psikólogu, un psikólogu é ka algen apropriadu pa trabadja ku algen ki ta konsumi dróga. Txenta, mi sa fla nhos, un psikólogu é pa trabadja ku algen ki tene otu prubléma. Pamodi un algen ki ta konsumi dróga, kuzê ki psikólogu sa papia kel-la? Mi sa fla nhos pa un pasa pa psikólogu. N tinha un psikólogu ki óra ki N bai, ki nu ba sison, óra ki sison kaba, el ta trase masu sigaru, el ta da kada un di nos un sigaru pa nu fuma. Agora imajina go, kel é psikólogu. Mo tanta e ka el goi ta konsumi álku ago, el ta bebe so whisky. Ago algen duenti ta trata duenti? Nhos responde. Abo algen duenti ta trata duenti? Ami di keli nunka N oia na nha vida. Dotor duenti di álku. Dotor ki ta bebe ti ta sai di juiz. Ki é internadu monti bes ago i ta podu go. Pa el trabadja ku algen ki tene prubléma, ki se prubléma. El é só na un país di loucura, na Amérika é impossível pa un doutor ki ta toma moku pa ba kura un algen ki sa larga droga. Modi ki el ta, nhos responde-m, ki linguaji el ten? Ki mundu es ta vive? É mo bu panha un pidófalo pa kura kel otu pidófalo. Gentis, ora ki N ta fala-u di álkuol i dróga, N sta fala-u di prostituison, N sta fala-u di violason, N sta ta fala-u di violénsia, N sta ta fala-u di asaltu, N sta ta fala-u di roubu, N sta ta fala-u di disrespeitu, N sta ta fala-u di perde trabadju, N sta ta fala-u di manipulason, N sta ta fala-u di tudu kel, pamodi tudu é kon. Si bu ta roba, bu ta bebe, bu ta roba más. Si bu ta roba, sô ka ten ningen ki ta roba. Si é el, el ka ten komu uza kel dinheru. Tudu kes algen ki nu ta fla é koruptu, é bandidu, é kel-li, kel-la, tudu ta konsumi algu ki é ka puzitivu ki ta insentiva-l a roba. Purki si é un algen onéstu, un algen onéstu, un algen ki ta toma moku é inposível ser onéstu. Gentis, é un koiza, é, un, é, é muitu sériu si ki Si bu ta toma moku, abo é ka onéstu. Bon, óki ku sta moku, bu ta ser dizonéstu ku bu pesoa mesmu. Nhos sa ta obi? Un algen ki ta sta inbriagadu, un algen ki ta sta txeradu, un algen ki ta fuma pedra, un algen ki ta sta na kel, el ka pode ser onéstu. Un algen ki ta faze paródia di un dia ti kel otu dia, se menti ka ta produzi onestidadi. Gentis, kel-la é faktus real. Ba na Bíblia bu odja. I atrave, na João, através di mi, ki é Jujus, dadu palavra pa N prega. Ningen ka pode pensa más altu di ki u Sinhor. Mas sin, grasa foi dadu através di Jizus na meiu pa tudu ser umanu, pa pensa sóbriu, non insane. Insane quer dizer não embriagado. Sóbrio é contrário de moco. Um alguém toma moco hoje, ou toma moco ontem, hoje se junta com bo, se mente está moco, pamodi álcool tinda está na cérebro. E tem problema de álcool, pamodi químico está tinda na cabeça. Eu só estou observando para nhos. Um alguém ó, que toma um moco hoje, até tem mais de uma semana ku álkua na kabésa. Un algen ku álkua na kabésa é un algen ki ka sabe dretu. Gentis, si ke bu pode go ser pilon di gateru, bu pode ta ba trabadju, ta faze tudu kuza, ma bu ten un prubléma gravi. Pamodi na Kabu Verdi ki ta ki ten prubléma ku álkua ki es ta odja é kes minis ki ta sta na rua detadu na txon. É kes minina ki ta sta ta bende ses korpu. Nau, nu tene un sosiedadi alkual alko alkólatra, alkualizadu. Nton, pur isu ki N krê fla kada un di nhos li, Bu ta ba kaza di un kalker kriolu na Kabu Verdi, kómu dja nhos dura nhos ka odja, primeru kuza ki el ta fla, Kuzê ku ta bebe? Un algen ta konvida-u un almosu ô un jantar na bu kaza, el ta fla-u si, Kuzê ku ta bebe? El ta fla-u si, Kuzê ku ta bebe? Kuzê ku ta konsumi? Bu ta fla si, N ta bebe sumu. El ta fla, Nau, bo ta bebe sumu, ma bo sumu ta da-u diareia. Pamodi na Kabu Verdi é la é stilu di vida ki dja bira sin. Algen sa ta konsumi pa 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 luxaria. Abo kel-li é un prubléma gravi. Pamodi óra ki nu ten un prubléma di álkua ku dróga, Primeru step, primeru pasu ki nu ta da é rekonhese aseitason di nos prubléma. Abo si abo bu tene diabeti, abo ka kre seta pamodi bu tene diabeti. Gentis, bu ka kre seta pamodi bu tene diabeti. Kuzê ki ta kontise ku bo? Bu ta kontinua ta kume asukra, bu ta konsumi, bu ta kontinua ta bebe, bu ta kontinua ta perde sonu, bu ka ta toma medikamentu, bu ka ta faze izersísiu, bu ta fika atoa. Ker dizer, diabeti ta e ta agrava. É sin ki é nos sosiedadi. Nos sosiedadi nu tene un sosiedadi di gateru, ma ninhun des ka sabe si es é gateru. Gateru signifika alkólatra. Un algen, na linguajen kriolu, é un koza inkrivel, gentis. Nhos obi, é un koza inkrivel. Ora ku fla algen si, abo é alkólatra, el ta briga ku bo. Ó ki fla algen si na mo, bo ta kume agu mutu txeu, ningen ka ta liga, ta ben, é pa N kume propi. Ma si bu fala bo é alkólatra, kre dizer, palavra, palavra ka sa marka diferensa. Dja nhos obi li, palavra ka sa muda ninhun diferensa no. N txomau di alkólatra, ô N txomau di gateru, ô N txomau di kumedor di agu, ô N txomau di pariodéntu, ô di u ki for, ma tudu ki bu ta konsumi é o memu. Abo bu tene o mesmu prublema ku kalker nomi, nomi ka ta mudau. Si bu ta txera kokaina, abo é drogadu. Si bu ta bebe, abo é drogadu. Pamodi? Pamodi ku ta bebe? É pa bu panha kel kel rai, pa bu bu ta neglect yourself, who you are, to be something. Bu, ah, desculpa, N bati inglês ku Bu ta nega bu kabesa pa bu bai pa un otu dimenson ke ke abo é ka é. Gentis, é factos real. N ka sta ben perde tempo ben diskuti ku algen pamodi mi N ta vive na programa. Mi N sabe kuzê ki N sta papia ku nhos. N lê monti livru, N ten kaxotis di livru skritu sobri prubléma di rekuperason i droga. Nhos sabe? N ten, N ten livru skritu ki ta. You can go. N ten livru skritu, N ten livru skritu ki inda N ka publika. Ki é muitu inpurtanti. Kaxoti di livru ki N skrebe. Gentis, N tivi un anu tudu dia ta ba reunion. N ten un anu ta skrebe tudu dia. Não, oh Manuel Lopes, li ka sa faladu di inglês, mos. Li sa ta faladu di problema ki sa mata algen. Ami é kriolu, bo ka sa ntenden na kriolu? Nha, nhos oi, nha, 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 nhos sa ta odja, nhos sa ta odja problema di kriolu? Nhos sa ta odja un povu ki ta konsumi droga ku álkol, mo ta pensa? Ele sa ta foka, si ken papia fransês ou inglês mal papiadu, ou xinês mal papiadu, ou português mal papiadu, droga ta matau. N pode ka papia inglês dretu, N pode ka papia português dretu, N pode ka papia inglês dretu, fransês, italianu, ma si bu ta konsumi droga, droga ta matau. Xa-m mostra nhos un koza mutu inpurtanti di puder di droga. Bu ta panha un xinês moku ku un kabuverdianu, tudu dôs ma ben moku, es ta konsigi intende konpanheru. Es ka ta, es, nun di es ka ta papia lingua, ma ora ki es dos sta muku, es ta konsigi kumunika ku konpanheru. I es ta ten, dja, eli jenti, jenti eli, dja N kustuma, eli, dja N kustuma, nhos odja un koza, nhos un koza mutu inpurtanti, dja N kustuma ranja pikena ki ka ta papia nha lingua, nu, nu, nu konxe na diskoteka, na klub di noiti, era franseza, kel bes N staba pa si. Ami N ta bebeba, N ta fumaba. Mi é dodu. Pikena ti ta bebe, ta fuma. Dodu. É stranjera. Kopia, kes sabe kes turista. Gentis, eli, nu nkontra na diskoteka. Anos nu bebe, nu kume, nu namora, nu siridja, nu badja, é mo na txon, é pa li pa la, namora, é dedada pa li, dedada pa la. Kaba ba pa otel, panha taxi, ba otel, txiga otel, bebe, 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 seksu, tudu kuza. Kel otu dia go nu nu ka ta papia lingua di konpanheru, ma nu intendi. Moku nu ta intendi, friu go ka ta ka ta intendi. Kel-li é pa nhos é puder di droga i álkol. Pur isu ki N ta fla nhos un koza muitu muitu inpurtanti, muitu inpurtanti. Kabu Verdi sima sta ka ten futuru. Kel-li mi ki sta garanti nhos. Pamodi prubléma sta na menti di povu di Kabu Verdi. Prublema ka sta fora di na mai. Barku ka ta leva kumida, ka ta leva rason, ma boti ta bai karagadu di bidon di grogu, di baril di grogu. Ka ten barku pa mai. Grogu ta da no. Antis di da no, piskador ki ta ben ku un boti karegadu di grogu. Pode falta água, falta arroz, falta farinha, falta açúcar. Ka ten un piskador ki sa ta leba saku di arroz, saku di farinha na se boti. Ma un baril di grogu el ta leba. Pamodi el sabe ki tene povu duenti. Nhos obi, pamodi ki baka ta kume padja? Xa-m faze nhos un pergunta, sa pensa, modi baka ta kume padja? Ah, pamodi el é erbívoro, ka? El é padja ki ta kume. Nton, un piskador, óras ki el ta leba kel baril di grogu, el sabe ki tene algen la ki ta bebe grogu tudu dia. Si ka bebe, ta ba para ospital. Un algen é gravi. É gravi. I kaba grogu, álkua sta na meiu di kazamentu. Eli, kazamentu ku grogu, ku álkua, kaza mortu ku grogu, ku álkua, i, i festival ku grogu, ku álkua, i batizadu ku grogu, ku álkua, festa di batismu ku grogu, ku álkua, festa di aniversáriu ku grogu, ku álkua, baby shower ku grogu, ku álkua, karnaval ku grogu, ku álkua, natal ku grogu, ku álkua, i, i, i fin di anu ku grogu, ku álkua, tudu silebrason, tudu sábadu é grogu ku álkua. Kokaína sta la gósi, gósi go kokaína dja toma puzison dentu di Kabu Verdi. Pamodi kokaína ki sta mata povu di Kabu Verdi. Jovens sta tudu maioria perdidu. E ta ranjadu trabadju, dos dia ta pirdi trabadju. Bu ta bai bu ta atxa algen, ami N ten 53 anu. Óki ki N ta oia rapaz ki sta di más novu ki mi N ta fla, mo kuzê ki sta pasa? Es ta fla, el sta bebe droga. Es manda-m fotu di un nha família. Bo N fika preokupadu. Tudu algen ta fla, Sodadi di bo. Manda un boka. N fla, En bes di nhos ta preokupa ku se saúdi, nhos sa ta fla-l mo ki es sta, es sta sabi, es sta kume agu. El go rostu dja bira bedju, bedju ma xeiu kaska. Se kor, se korpu, se era bazofu. Es sta ditorizadu, es sta tudu diskontroladu. I un dia N txoma-l sedu palmanhan li na Merka. N txoma-l pa N fla-l, Abo, mo ki bu sta? El fla-m, El li, mo, sa ta kume un grogu li. N fla-l, Se bo sedu bu sa ta kume grogu, men. El fla-m, Nada faze. Ker dizer, un algen duenti. Un alkólatra ta fla-u ki el ka tene nada faze, sa bebe kóka. Aí el nen se tene trabadju, el ta bebe dentu di trabadju. Na Kabu Verdi, séksu ku dróga, séksu ku dróga ku álkua é kazal, é un, é un koktel. É pur isu ki jóvens di Kabu Verdi sta tudu perdidu. N ta fla nhos klaru, purki bu ta atxa mininas ta ba universidadi, ta bende korpu pa pode sta na liseu, pa pode sta na universidadi, ki di kuma el ka ten dinheru di paga universidadi. I pa el bende korpu, el ten ki bebe, el ten ki fuma, el ten ki txera, el ten ki sta na meiu, el ten ki ranja ku omi ki ten dinheru, sen amor. Ker dizer, abo sta ta forma, bu sta ta forma algen komu prufesora gatera, bu sta ta forma un prufesora alkólatra, un prufesora Txeradera di kokaína, un prufesóra fumadora di padjinha, un prufesóra fumadora di pedra, un prufesóra ki ta detaba ku ómi pa pode paga-l se skóla. Ker dizer, N sta fala na prufesóra, N ka sta ta fala na otu ária. Nhos obi nhos dizer ki prufesóra é un, é un, é un, é un prufison muitu inpurtanti na dizenvolvimentu di un kalker país, purki nu ten 3 bazi strutural na un sosiedadi. Nu ten suguransa, pulísia, nu tene pulísia ban di kokaína, ban di pedra, pulísia ban di álkua, pulísia ban di prostituison, pulísia trafikanti, nu tene pulísia di tudu manera. Trafikanti ka sô di droga nau, trafikanti di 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 pistola, trafikanti di di koizas gravi propi. Pamodi kuzê? Pamodi na Kabu Verdi algen ka sta ser responsável. Pamodi nu tene propriamenti líderes di país ta droga. Nu tene monti líderes di país ta droga. Ki é normal. Gentis, nhos obi li, nhos obi un koza mutu inpurtanti li. I grogu é más droga di ki kokaína. Pamodi grogu bu ta kunpra-l pa 10 skudu, 5 skudu, bu ta txa-l na pa na skina. Grogu é más pior di ki kokaína, pamodi algen ki ta konsumi grogu na Kabu Verdi, grogu ta konsumidu más di ki álkua, más di ki água. I grogu, bu ka sabe nen kuzê ku sa bebe. Nton, óra ku bebe bu ta fika tudu kabésa ta bai ti algen dja vira kabelu finu. Pamodi kuzê? Pamodi nos sosiedadi sta podri. Nu tene jóvens sen enpregu, sen okupason, na undi, sima es ta fla, Menti vaziu é morada do diabu. E kela ki é situason. Nu tene jovens ku menti tudu vaziu ki ta mora na es é álkua, kokaína, pedra, seksu e roubu, asaltu e manipulason, tra vantajen. É kela ki joven bo, e ka ten okupason, e ka ten responsabilidadi, e ka ta paga renda, e ka ten konta pa el poi dinheru na banku, e ka ten karton di kreditu, e ka ten nun responsabilidadi. El tudu dinheru ki pega na mon, bu ta atxa pedreru ta fuma pedra, bu ta atxa karpinteru ta fuma pedra, bu ta atxa pintor ta fuma pedra, bu ta atxa jenti, é tudu na tudu klasi profisional. É tristi, é tristi dimas. Agora, é só un chamada de atenson, droga, grogu, pedra, kokaína, prostituison ki sa mata povo di Cabo Verde. Um beijo grande, é só um chamada de atenção. Ka tem solução. Thank you, thank you, Deus ku nós, tchau, tchau.